Buenas a todos, soy Elena, directora de Fisioterapia Sansueña, y hoy os vamos a explicar 3 ejercicios muy básicos para todos aquellos pacientes que padecéis de bruxismo, de apriete dental, de subluxación. Van a ser ejercicios destinados a relajar toda la musculatura. Para ello, ¿qué vamos a hacer? El primer ejercicio vamos a relajar la zona del macetero. Vamos a dividir nuestra cara en 3 líneas y vamos a realizar 3 pases por cada una de las líneas, desde abajo hacia arriba, de forma suave, lenta y progresiva. Pasamos 3 veces apretando un poquito, que podéis notar un poquito de molestia, ¿vale? Y hacia arriba. Luego por nuestra segunda línea hacemos 3 pases, ¿vale? Apretando de forma lenta y hacia arriba. Y en la tercera línea hacia arriba desde abajo. Igual, 3 pases. A continuación lo haremos en el otro lado de la cara. Dividimos en 3 y hacemos 3 pases por cada una de nuestras líneas, apretando un poquito y de forma lenta. ¿Vale? Si notáis un poquito de molestia, pues es normal. El siguiente ejercicio que vamos a ver también va a ser para relajar los puntos gatillos, la zona de nuestra musculatura que se encuentran dolorosas, puntos dolorosos. Entonces, para ello vamos a palpar nuestra musculatura, vamos a localizar el punto de dolor y con nuestro pulgar, desde abajo hacia arriba, siempre en vertical, no así en horizontal, vamos a presionar el punto. Localizamos el punto, lo presionamos y dejamos caer nuestra cabeza hacia abajo con los codos apoyados. ¿Qué va a ocurrir? Que con el peso de nuestra cabeza vamos a aplicar una presión sobre el punto de dolor. Y ahí aguantamos 90 segunditos. El resto de los dedos los podéis dejar abiertos o doblados, relajados. ¿Vale? Después de 90 segundos palpáis otro punto de dolor y podemos repetir. Con el pulgar de abajo hacia arriba, dejamos caer la cabeza y repetimos. Muy bien, el último ejercicio va a ser para estirar la zona de los maceteros. Para ello consiste en coger aire y soltar varias veces, unos 4 o 5 veces. Todos estos ejercicios los podéis hacer varias veces al día o incluso antes de dormir para aquellos pacientes que sean bruxistas o que aprieten. Siempre recomendamos que si después de hacer los ejercicios, que si tenéis otro tipo de chasquidos, que si paséis dolor, que acudáis a un profesional cualificado o bien a un fisioterapeuta para el tema del tratamiento de toda la boca, o en algunas ocasiones también hay que acudir a vuestro odontólogo por si necesitáis algún tipo de férula de descarga. Espero que os pueda ayudar y muchas gracias.